Täna toimub Scouts Rannak, mis on pühendatud Scouts Pataljoni 18. taasloomise aastapäevale. Tegemist on siis traditsiooniga, mis sai alguse siis Paldiskist ja nüüd seoses väeosa kolimisega Tapas linnakusse liikus ka Rannak siis siialasse. Ehk siis Rannak toimub siis kaitse keskpolügoonil, tegemist on siis 30 km pikkuse rännakuga. Üritusest võtsid osa erinevad kaitseväe ja kaitseliidu üksused, politsei- ja piirivalveamet ning liitlastest olid kohal nii belglased kui ka britid. Rännaku stardioonelt alustas 1331 osalejat, kelle hulgas olid ka kaitseliidu ülem ja Eesti Vabariigi president. Miks te just sellest üritusest otsustasite osa võtta? Sellepärast, et kuidas paremini siis ikkagi pöörata tähelepanu sellele, et me oleme nüüd 15 aastat olnud NATO kaitsva vihmavarjuval, et me oleme rahvusvahelisse julgeolekusse panustajad ja võime selle üle olla uhked. Tervisi kõikidele meie sõduritele Iraaki, Afganistaani, Maalisse, kõikjale, kus meid leidub ja meid leidub igal pool. Me kaitseme rahu kodust kaugel, oleme uhked selle üle. Rännakus osalejad jaotati kahte kategooriasse. Vormikandjatele kehtis vorm 1, ehk kaasas pidi olema relv ja 10-kilogrammine seljakott. Tsiviilisikutele kehtis vorm 2, ehk nemad ei kannud kaitseväe varustust, kuid selle eest oli nende seljakott 15 kilogrammi. Scouts rännaku võitjaks vorm 1 kategoorias tuli Kaitseliidu Tartu malevast seersant Indrek Roos ja vorm 2 kategoorias Rain Seepõld. Lõpetasite rännaku alla 3 tunniga, kuidas sa seda tegite? No tuli ikka liigutada ennast ja joosta selle ikka. Kuidas sa selleks ette valmistusite? Tegelikult mingit spetsiaal ettevalmistust ei teinud, et ikka sai siin mõned korrad jooksmast käidud, lisaks aktiivne kaitseliitlane saab natuke ka metsas ringi mütatud ja nii ongi.